Bonjour, voici votre horoscope du samedi 26 juillet 2014. Bon début de week-end à toutes et à tous. Les Béliers, une nouvelle lune active vous permettra de réfléchir à vos futurs projets. La planète Uranus est bien sûr toujours présente dans votre signe et ne manquera pas de vous insuffler des idées originales. Taureau, vous réagirez sereinement aux dissonances de Saturne car vous bénéficierez de l'impact de Vénus pour tracer votre route sentimentale. Gémeaux, Neptune en conflit vous placera sur le droit chemin de l'insouciance, mais avec une capacité de vous adapter facilement aux événements de cette journée. Cancer, la nouvelle lune se passe chez vous. Aujourd'hui, vous est permis de rêver. Une situation se débloque définitivement. Vous allez pouvoir aller de l'avant. Lion, avec l'appui du soleil dans votre signe, vous vous investirez à 1000% pour satisfaire votre entourage et surtout votre partenaire. Et ça marchera. Vierge, une nouvelle lune bénéfique vous fera profiter un max de cette journée pour le meilleur. Acceptez une invitation, un peu de fantaisie dans votre vie serait la bienvenue. Sortez, amusez-vous. Balance, une nouvelle lune vous met en veilleuse. Une journée farniente ou peut-être bronzette. Vous n'oserez pas vous mettre en avant aujourd'hui. Désardez sur votre terrasse ou à la plage. Vous jouerez les solitaires avec votre tablette. Scorpion, Mercure et Vénus s'alignent positivement. Si vos sens sont en éveil, la chance ne sera pas absente de votre ciel. Suivez les signes de cette nouvelle lune. Sagittaire, avec la nouvelle lune dans le signe tranquille du Cancer, vous serez moins porté vers la combativité que d'habitude. Vous préférerez même temporiser, faire le nécessaire pour conserver votre tranquillité. Capricorne, c'est avec la nouvelle lune opposée en Cancer que vous prendrez conscience que votre partenaire a des défauts comme tout le monde, mais vous lui pardonnerez car vous le prendrez tel qu'il est. Verseau, Soleil et Jupiter opposés vous donnent envie aujourd'hui de fuir la réalité quotidienne. Désir de vous évader au bout du monde par l'image ou la musique et pourquoi pas. Et enfin, nos amis poissons. La pleine lune en signe ami du Cancer est idéale pour vous. Pas question de vous laisser balloter au cœur des événements. L'attentisme, la passivité ne seront pas au planning de cette journée. Bonne journée à toutes et à tous.